11ហេតុអ្វីបានជារបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដួលរលំក្រោយបាត់បង់អំណាចរបស់ខ្លួននៅឆ្នាំ1៩៩៤មេដឹកនាំខ្មែរក្រហមតែងបកស្រាយទម្លាក់កំហុសនៃការដួលរលំរបបនេះទៅលើគោលបំណងនៃការវិទានិយមដល់ពួកវៀតណាមទន្ទឹមគ្នានេះពួកអ្នកកាន់អំណាចទាំងនោះមិនអាចមិនចាប់អារម្មណ៍ពីកំហុសនៃនយោបាយយុទ្ធសាស្ត្រនិងការភាន់ច្រឡំឥតឈប់ឈររបស់ខ្លួនឡើយ ក្រោយពីទទួលបានជ័យជំនះថ្ងៃ17ខែមេសា1975ពលពតនិងក្រុមស្និទ្ធរបស់ខ្លួនហាក់ដូចជារៀបចំនៅលក្ខខណ្ឌឈ្មោះទៅកាន់ការបំផ្លាញខ្លួនឯងរាល់ការសម្រេចចិត្តសំខាន់ៗរបស់គណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមបកដែលជាតំណាងឲ្យអង្គការធ្វើឡើងដើម្បីឯកោខ្លួនឯងទាំងក្នុងមជ្ឈដ្ឋានជាតិនិងអន្តរជាតិ ឬនាំមកនៅការបាក់បែកផ្ទៃក្នុងមជ្ឈដ្ឋាននៃអ្នកដែលដឹកនាំខ្លួនឯងជាពិសេសនិងសំខាន់ជាងគេបង្អស់គឺការបំផ្លិចបំផ្លាញនិងផ្ដោតទុកវេទនាក្តីឈឺចាប់ខ្លោចផ្សាឥតគណនាបានដល់រិះខ្លួនប្រសិនបើពិនិត្យមើលមូលហេតុចម្បងដែលនាំទៅដល់ការបរាជ័យនៃរបបចម្លែកមួយនេះយើងឃើញថាកត្តាសំខាន់មុនគេបង្អស់គឺកំហុសអ្នកដឹកនាំ យើងអាចប្រមូលផ្ដុំមូលហេតុធំៗដែលធ្វើឲ្យរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យបរាជ័យនិងដួលរលំជាបីក្រុមគឺខ្វះភាពជាអ្នកដឹកនាំត្រឹមត្រូវកំហុសផ្នែកតតែងនិងសម្រេចចិត្តយុទ្ធសាស្ត្រនិងការបាត់បង់ការគ្រប់គ្រងកង្វះភាពជាអ្នកដឹកនាំត្រឹមត្រូវកត្តាគន្លឹះសំខាន់បំផុតនៃការដួលរលំនៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគឺចេញពីកត្តាអ្នកដឹកនាំ ពតទីអ្នកដឹកនាំដែលទំនងជាភ្លេចពាកប្រជាធិបតេយ្យដែលពួកខ្លួនបានដាក់ឈ្មោះរត់ដែលខ្លួនកំពុងតែដឹកនាំអ្នកកាន់អំណាចរូបនេះមិនដឹកនាំប្រទេសតាមលក្ខណៈប្រជាធិបតេយ្យទេតែបែរជាគ្រប់គ្រងបែបផ្ដាច់ការប្រមូលអំណាចទាំងអស់មកក្តាប់ក្នុងដៃខ្លួននិងក្រុមស្និទ្ធខ្លួនធ្វើការសម្រេចផ្នែកនយោបាយដោយស្មានឹកស្មានស្មានធ្វើការបង្ក្រាបឥតញញើតលើអ្នកមានទស្សនៈមិនស្របនិងខ្លួនហើយសំខាន់បំផុតគឺការមិនអើពើព្រមទា
ban tụ khuôn thư báp, prom tang chắp bằng khom ao chăm tay, grab bay có vót tử lơ, nơ sài bun tơ, bạch nha, ri chê yu, op o, bun chu mê đặc nôm, oi tap hư swang vung vay knô cát đặc nôm, nô vi campuchi tơ rộng vị bò lập hiếp knô lập bun mô hàn lập lóc, hào đại tụ bun pot bun thư ao nô vi campuchi, klachi nô vi tí tân nịch nuôi. Này nuôi này còn bạc hạt này đặc nón cứ cam miên tầm một chất năng ẩm nốt hú hét đại plep plep năng chơi chúng ta bạc luôn lơ mà hạ anh nhà chạ cặp bót đại miên protein nát phổi bàn ẩm nhà chạ cặp bót đại miên protein nát phổi bàn hậu đại protein khmer đại mình chui protein sao tăng pi pi pon chân nằm một hói hậu miên đặc nón khmer cơ hòm cơ thá bạc được bạc luôn mình chơi para chơi ai luôn cơ tay ở vây mình chơi khâu hơi chơi làm lời chụp chơi mà hạ ở chạ còn lòng móc thưa anh nhà đặc nón chơi nhiều thá trong bằng can lập buồn ở chập đảo cổ đáy, sập năng mà chật ta tam ca côn lập bắp bụng kề, tam ca côn cù lập bắp bụng kề, cá bắt dương tự score đặt há, cá vi sầm róc bọc hòm ở chập tự đảo cổ đáy ní, mùi phai thưa lang đòi cá phải khát, không bạ được bọt phun sa nội bài đặt một smart, trung bình prote cam bụng chì, và dạng tiệt cá tăng chất sang nhiều lâu lâu vì đẹp hiếp, sầm rạp bớt chì chì mũi, năng chì cùng ru kề sầm rạp cho lần nào cùng lấy đặt thời tiết. Phở ở nghệ đặc nôm Campuchia bởi chí thập tay miền mô thân áp hiếp nâng dô thá trở tay lẹp bong nâng cầm chặt tù chi ở vầy cột đáy đã chịu bật xạ nạch bạc đề vót rồi bỏ khuôn chiên vì cả lúc bóng bát cầm sức tòa khuôn hút bị phụng đáy đáy phụng cuộc thứ cả mát nâng em scale xong đáy tay lơ mà chú bài phần lập cầm tại phần nô đáy xa kì ai kè prae vì chi mà chú bài kênh phụng vang chi chốn mà nốt bài mô ông ká bóng bát sức sở đầy phiếp khúc bạp giang nâng prae khlai pro ប្រជាជនអាចទៅជាទីសកលពលកម្មដែលគ្មានកម្រៃដកហូតនូវសិទ្ធិក្នុងការរស់រានគ្រប់បែបយ៉ាងក្នុងលក្ខណៈជាមនុស្សដើម្បីឈានទៅសម្រេចគោលដៅប្រកបដោយមហិច្ឆតាគ្មានភាពប្រកបនិយមអង្គការថ្នាក់លើយល់ថាខ្លួនធ្វើត្រឹមត្រូវគិតមិនដាច់គិតមិនដាច់ខុសមិនដាច់ចាញ់ជាមួយនឹងអនុភាពដ៏មហិមាមួយដែលនរណាក៏ត្រូវតែកាត់ស្ញប់ស្ញែងប្រហែលជាមិនមើលនៅគំនិតនេះហើយពួកគេមិនយកចិត្តទុកដាក់លើ ទស្សនៈទាននានាដែលចាំបាច់ក្នុងការប្រតិបត្តិគ្រប់គ្រងប្រទេសឲ្យបានរីកចម្រើនដូចជាទស្សនីនិងបទពិសោធន៍នៃបណ្ដាប្រទេសកុម្មុយនិស្តនានាក្រៅពីចិនទូរទស្សន៍បច្ចេកទេសនិងវិទ្យាសាស្ត្រគោលនយោបាយគោលការមូលដ្ឋាននៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនិន្នាការនៃសិទ្ធិមនុស្សទស្សនៈទានអំពីប្រសិទ្ធភាពគោលការណ៍នៃការគ្រប់គ្រងនិងការវិវត្តនៃនយោបាយអន្តរជាតិជាដើមជាមួយគ្នានេះដែរនៅចំពោះមុខការកែ
ប្រកបរបស់ប្រជារាស្ត្រជាក់ស្ដែង
ក្រុមប្រសាទភ្នែកអង្ការក្រោយថ្ងៃទី15ខែមេសាឆ្នាំ1975ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរធ្លាប់ប្រឡាក់ប្រឡូកទៅទូឥទ្ធិពលប្រទេសកេរ្តិ៍យ៉ាមានច្រើនវណ្ណៈហើយចេញពីប្រភពវណ្ណៈចម្រុះបែបនេះមិនអាចឲ្យសន្ទុះនៃចលនាបដិវត្តន៍ធ្វើទៅបានលឿនម្យ៉ាងទៀតវាពឹងធានាបាននៅសង្កត់នៅសង្គមស្អាតស្អំនិងបដិវត្តន៍បរិសុទ្ធដែលមានដឹកនាំកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យចង់បានទេដូចនេះដើម្បីឈានទៅដល់សង្គមបរិស
mày nó trở tại thua bộ lý cầm cục bạp giáng ta mì kì nó dụng bài ổng cá bộ kê chi nó dụng bài đồng bài xung rách dụng tất xa ở bộ ổng cá anh chăng bộ kê mình mèm chi cổ đài trời tập bộ bàn mẹ phó này bạc đồ bọt này tế đài chi bạc đồ bọt cái đài cổ cục nó bỏ ra sốt bàn sức đầy thang sức đầy sốc sốc mà lập hiệp nó phép thay thân ở bộ phá chế rí mình xâm khăn tế bộ ca xâm khăn cư ca xâm rách mà hãy chất ta nó dụng bài ở bộ ổng cá bằng nguyên ổng lút năng nguyên nhà này mà giang thiết cổ đại đại tụi mây đặc nôm rồi bộ cam phụ chiếc và chiếc phá bật tay chọn xâm rách ở bàn nó nguyên lạc nạc bùa không nguyên phá cọt này dùng năng bằng khắp đại mà hãy cho ta hù hết mình sắp tam thuần thiên năng một chút bài đầm miên đại miên chi mùi cách cách không bằng hãng nơi xâm rách đầy ai kết định của chả cá hơi thơ xâm rách nông bộ đọc lây đại kê dù thá ai năng chiên đo tam rồi dạ cả bằng khắp bằng khắp năng ẩm bộ hàng xa phép cho lòng rồi bỏ hiệp cho lòng rồi viên cầu đại năng một chút bài này vì ở nhà cực cường ở bộ Campuchia thì chỉ tập tay màn bàn thật khu đó sẽ bắt tập hiếp ảnh dụng chí vật ở đám năng phá bởi dạy nghề này ở bộ phố rất khổ lời tôi tự vấn đạo phép lên năng một nạp hiếp năng cắt đập âm lạch nóng đáy khi chỉ bóng bao phá chứa chung vì dân này ở đó cậu đáng và cậu đoàn mạch ta đã kịp bàn đào tốt đời màn áp bởi âm phù sức đầy chứa chấp năng sốc mà lập hiếp của chí lời như chỉ chấm là chấp đám này kịp bằng ch cầm nót mình bàn trong tay mà chuẩn bị khang sau được bọc luôn là cú sập này chỉ cả một pot cho bàn được trong phần cả chút sáng vui bọc cúp bằng chóp bằng hàm được bọc lần nấu nơi được đại cái đáy trên năm mươi pon trong bữa chút sập đám ai tự para chơi được bàn cầm tục cả sập xa kháng đám ở dương khởi thá bà mơ từ chút sáng nâng cao lớp bạch này cho nà tổ sư được ngọn đầy pot với cho bàn trang tu về đẹp hút này cả tổ sư đòi bạn đại thực tế năng chín mươi than đặc thù nhẹ đặc ngọn đại thưa ở nhà đặc đoàn đã chọn nơi tùm nọc chất khuôn anh năng ổn nốt thiệp tùm nọc chất lời khuôn anh nơi toàn tha chỉ mươi năng khóng tốt bạc đầy vót đem nhìn chăn tẹo mùa mút bắt đầu bắt đạch măng chép bèo nấy năng thuộc mình và đẹp thiệp lời khuôn tốt xa thi ra nạ rút khả máy đo ra khẽ đặc hạ nổ tụ tập bà cót chỉ từ tụi bàn chụp chơi khăn nông dụt tổ xa xong kriêm lời sật tới cư bà tế Việt Nam chứ mần khám bàn tay chúng ta có phát khăn xong khăn lấy phèn ca dụt tổ xa đã bỏ lời đặc nôm Campuchia và chiếc tập bà tay ní nơi trong màn sổ chú bác tư chúng ta khăn nâng xoay đã bỏ khốn nâng cư sật tới đại màn sơ xoay nhớ bàn chả đán tư phụ Việt Nam màn sơ yêu tư lập bách nâng dụt tổ xa Việt Nam bà tổ đã được phèn ca dụt tổ xa vui chứ mùa Việt Nam bàn nguyên tâm lục chất chơi hút đợt bài ưu tay lơ bồ rê vị mì cháy nâng ca xoan mọt hậu đầy miền lẹ khả nạ khó chí cơm tràn phóng đồ chí bạc đồ bọt Việt Nam mân đạch hát được bạc đồ bọt khuyến tế ca bò xâm át tây khăn nông càng tài thuê áo bạc bồ rê sốt nâng rừng móm ca mạc ca dạng cô hộp rùm thư rùm ai cắt đạch xe rì dạ sắp trời bàn chìa dạ tạp tớ tôi tự vinh nơi Việt Nam phía kháng tổ nơi nguyên thiệp trung rô sau đó, bà chỉ chứng mong toàn thư giả có được Campuchia tế vụ Việt Nam ở khuyên khẩu mình sử dụng Việt Nam tôn khảo nha, vụ kê tôi tương lưu cầm lăng tốt rồi bỏ ông ca và xử lý lặng lại nơi đầu viên bệnh bình thường ngay nên căn khắp thị cổng phần tính đòi cổng tổ Việt Nam nâng ra nạ sơ xa mạng kì xung cổ chiếc vì sự cổng phần tính chạp sai lực bác xung phim rồi bác tư phần nhạc nghiệp bỏ đồng liên xin hứa chuyên lưu xa mạng mất xa mạng mất lệch hạ bộ tốt tư sẽ thang là ca vui bởi dứt rồi bác Việt Nam mọc lời Campuchia ปอดปอดเพื่อการวิพากษ์ทางขนมกาวีประหารนี้ปุ่ยเวียดนามเป็นไปเลยกำลังปะสมปองอยู่ที่วาสุวีดำเนินอาวุธจุดปะพรรดกรอยุนฮอจิดามเป็นไปกระตาเจจุ่มเนี่ยจิมูลธานคือเป็นไปเลยกำลังกองทัพมาจึงหากเป็นสันดาปอดเวียดนามโจมกันแต่เจริญเพียบกาปุ่ยตอดนังการแต่เสาโดยชนะกองทัพระบอบยืนนังการปะดักปุ่ยวิจิกรกองหอย rung tùm lẹ dàng chơi tư khăn ông mì kia xong kìm bà chú chân vụ Việt Nam mình dập chụp chơi lời dưỡng bàn tề mẹ đặng nông Campuchia mặn mặn đằng thịt hà còn tổ Việt Nam tụi tư bàn ca bằng phẹo bằng phong sắp hiếp vứt dàng lỗ nâng bò rực bố cơ đòi tệ đại rực bộ thiêu khí nâng ảm rích thôi chân tới nâng tụi tư bàn chung lưu dịp hiếp tư giả hạp hiếp sở viết bằng ca truyền tiên chìa dạ thả hết tư thật chân cơ đòi chơi chân mẹ ngay đi xám sắp khai mê xa mùi เวียดนามกุมมันเองตุบตุบานในสภาพวัฒนธรรมปะเรคายุทธิ์ได้มาสอบใบระบบสาธิตในอารมณ์เวียดนามครั้งที่บ่งนั่งอเมริกขนมลำไยประมาณจริง50 ปอนด์เหรียญดอลลาร์
phần tài bà tụi bài chi còn tốt Việt Nam chi còn tốt đại sọt trình nguyên nông sống kriêm trình kia nơi ả xí bằng tệ đang sắp hiếp năng dự tập hoàn tùm nếp nguyên ca vực vên tờ xa chiên con tốt Campuchia và chi tập bà tay giang nạc cổ đáng cổ bộ tốt hạ mần dự trực tục đã lời cả ta thèm lý lão hợi bàn con nót cổ đại nông phèn ca sống kriêm thá con tốt này là bộ Campuchia và chi tập bà tay mà nét năng chặt tốc đô chi con tốt cảm ơn sẽ bởi chụp bọn trời xâm lạp con tốt Việt Nam ở bàn xám sập nè chúng tôi chụp bọn xác khó chứ cơ nghe khai cá nhá chân 50 phút trăm đường rồi chất sập trăm tí bây thay môn bỏ các tí ông tí ạ thề đập hiếp này bạc của mình đi Campuchia nâng bỏ hành ảnh tạ sở nhàn bỏ tế Campuchia chi bỏ tế của mình đi con tốt mai cửa hôm bàn dưới bà hà khổng thường tươi con bộ tùm liệt xe cá tí nâng lúc cho tư khổng thật đầy Việt Nam vừa cả cặp xâm lạp nâng bỏng plan phùm khổ chú tràn cài mọc nơi trong khai nơi trong khai thân lưu cho năm 1.5.7.7 còn tốt Việt Nam bàn viết ra hà tốt cho một nông tập đầy Campuchia và chia tập tay dàng chữ trong ca con tiết đòi rất có chữ chán tùm liệt xe tìm phụng đàn phụng thức bảo tìa cả càng cặp mùa dạ từ bàn bộ thôi tử vĩnh bởi bàn đập ông dọc bàn nơi sợ ông cô nâng thu trái bạp lời ai bởi chữ chung khám á tạm phụng đàn thuyết luôn cho Việt Nam phòng ví dụ trong Hà Nội bàn bạc cả thà bộ tư Việt Nam không nhìn thua ở vấy cả tại bị ការពីខ្លួនឡើយព្រោះថាខ្លួនជាអ្នករងគ្រោះពីការលុកលុយផ្ទុំផ្ទួនបានបណ្ដាលឲ្យប្រជាជនខ្លួនស្លាប់យ៉ាងច្រើនបំផុតដោយសារស្នាដៃពួកខ្មែរក្រហមនៅតាមបណ្ដាខេត្តជាប់ព្រំដែនមួយចំនួននៅភូមិខាងត្បូងវៀតណាមជុំវិញការប៉ះទង្គិចដោយអាវុធទៅវិញទៅមកនេះភាគីទាំងសងខាងសុទ្ធតែបំភ្លឺថាភាគីម្ខាងទៀតរងការខូចខាតយ៉ាងធំសម្បើមតែដោយតែដល់ខ្លួនជាមួយការបិទឆ្លាតនៅសពនោះរបស់ខ្លួនរដ្ឋាភិបាលក្រុងហាណូយបានសាកល្បងតេទៀងសមានជិតពីសាធារណរដ្ឋប្រទេសអន្តរជាតិដែលផ្ដល់គំនិតធ្វើការសម្រុះសម្រួលជាមួយកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យតាមរយៈការចរចាគ្នាដែលត្រូវធ្វើឡើងក្នុងបរិយាកាសមិត្តភាពមួយក្រុងហាណូយបានស្នើបង្កើតតំបន់គ្មានកងទ័ពនៅតាមព្រំដែនប្រទេសទាំងពីរចម្ងាយ5គីឡូម៉ែត្រពីព្រំដែនទាំងសងខាងក្រុមយោធាអន្តរជាតិមួយដែលកំណត់ដោយប្រទេសទា
ជាប្រជាធិបតេយ្យតាមរយៈសម្លេងរបស់ប៉ុលពតបានបដិសេធសំណើដំណោះស្រាយបើសន្តិវិធីនេះហើយរំពឹងទៅលើការដោះស្រាយដោយផ្លូវសឹកសង្គ្រាមនៅពេលដែលកម្ពុជាគ្មានឧត្តមភាពផ្នែកយោធាប្រតិបត្តិប្រកបឡើយនេះជាការប្រតិបត្តិតាមដល់គ្រោះថ្នាក់មួយក្រោយការប៉ុនប៉ងចុងក្រោយចង់ដោះស្រាយតាមផ្លូវចរចាជាមួយក្រុមភ្នំពេញនិងការសាកល្បងឲ្យចិនប្រើឥទ្ធិពលគៀបសង្កត់មកលើកម្ពុជាមិនបានផលលោកដាំឆ្នាំ 1908 មេដឹកនាំ
việc tâm nông nát thà nơi bê tô xu đồng đàm ẩm nạch ở viếng vì hạ miên cả ai kỳ rích xung tố việc tâm nông nát thà nơi bê tô xu đồng đàm ẩm nạch vì hạ miên cả ai kỳ phía bóng cua kháng tu sản ảnh vượt bài nông ca bằng đàm mê đặc nông khai cơ hòm cả thuê bước sốt cắm đò rịa đà việc tâm nông nát thà nơi bê tô xu đồng đàm ẩm nạch vì hạ miên cả ai kỳ phía bóng cua kháng tu sản ảnh vượt bài nông bằng đàm mê đặc nông khai cơ hòm cả ai kỳ phía hạ đã xa rồi hốt đọc bê tập tụ bàn chê chùm nè lơ sật rớ cư rô bốp lần nồn môn nô kê tâm nông chì ai cập hiếp khả miên lơ tư xin ạ khá lát đô chì ca tô xù văn nạ ca bám bát rô bốp mùi vật thôn nâng xạ cập húm ca pra mê chô bài dù thiê chì ca chô chá chiên ca chô chá lạ nâng lạ nâng khả nông châm nông chôn cung mê ni Campuchia đai chênh bí bà phốp chả anh khó khả nì bọn tay kreo bê rùm đọc ngay tì đọc rằm bì នឹងភារកិច្ចនិងស្ថានភាពថ្មីៗដូចជាការដូចជាលើការបោះសម្អាតពួកមិនមានសម្បត្តិចិត្តសមានចិត្តជាមួយបដិវត្តន៍ការញែកប្រវត្តិសាស្ត្រនិងលើក
ជាដាច់ដោយឡែកពីបកគុំនេះវៀតណាមនយោបាយស្ដីពីការជំនះមនុស្សចេញពីតំបន់កាន់កាប់ដែលខ្មាំងសត្រូវការលុបបំបាត់ប្រើលុយកាក់និងទីផ្សារការបំបាត់សាសនានយោបាយរៀបចំសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាថ្មីឲ្យរីកចម្រើនឈានឡើងក្នុងរយៈពេលដ៏ខ្លីលក្ខណៈជារឿងដែលនាំទៅដល់ការខ្វែងគំនិតគ្នាយ៉ាងស្លាប់រស់លើប្រការនេះហើយក្រុមពលពតដែលគ្មានវប្បធម៌ទទួលយកនៅមតិនិងទស្សនៈខុសគ្នានោះមានឱកាសវែងរកឃើញមុខ ខ្មាំងបង្កប់ដែលជារឿយៗពួកគេគិតថាខ្មាំងលាក់មុខប្រភេទនេះមានគ្រោះថ្នាក់ជាងខ្មាំងចេញមុខទៅទៀតពលពតគូបញ្ជាក់ថាគ្រោះថ្នាក់មានប្រភពដើមនៅក្នុងភាពមិនចុះសម្រុងគ្នាក្នុងផ្ទៃបកគឺភាពមិនចុះសម្រុងគ្នារវាងសមាជិកនិយមនិងបុគ្គលនិយមរវាងការដឹកនាំបកនិងអ្នកប្រឆាំងនិងការដឹកនាំនេះពលពតបង្ហាញឲ្យឃើញពីគំនិតសុតិភិនិយមថានៅមានជនអាចកំបាំងវាយក្បត់នៅក្នុងផ្ទៃក្នុងបក វាច្បាស់ណាស់ថាពួកគេនៅពុំទាន់អន្តរជាតិទាំងអស់ទេបានជាដូច្នេះពីព្រោះពួកគេបានប្រជ្រៀតចូលក្នុងបកផ្នត់គំនិតបែបប្រកាមិនទទួលយកនៅទស្សនៈផ្សេងក្រៅពីខ្លួននាំទៅដល់ការសង្ស័យមួយមិនខុសប្លែកគ្នាប៉ុន្មានពីស្តាលីនឡើយដែលប្រកាន់គោលការណ៍មួយថាអ្នកណាមិនឈរជាមួយយើងគេជាសត្រូវយើងការបាក់បែកខាងទស្សនៈនេះនាំទៅរកវិសុទ្ធកម្មក្នុង បដធម្មមួយជាតលហីកយើងអាចឃើញពីចំនួនកម្មាភិបាលថ្នាក់ខ្ពស់ទៀតដែលត្រូវគេចាប់ខ្លួនបញ្ជូនមកមន្ទីរស-21ក៏ដូចជាភាពមមាញឹកនៃមន្ទីរឃុំឃាំងនេះដែរដែលសរឲ្យឃើញថាបកបានយកចិត្តទុកដាក់និងចាត់ទុកការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងជាអធិភាពខ្ពស់បំផុត អ្នកនៅក្រោមបង្កប់រួមទាំងសហការីរបស់ពលពតទាំងកម្មាភិបាលជាន់ខ្ពស់និងទទួលខុសត្រូវផ្ទៃផ្នែកបកយោធា ប្រហែលជាលើកលែងតែតាមមុខនៅអ្នកដតីមួយចំនួនតូចសុទ្ធតែមានការផិតភ័យពីយុទ្ធនាការបោះសម្អាតផ្ទៃក្នុងបកដែលគ្មានគោលការណ៍និងរបៀបនៃការវិនិច្ឆ័យច្បាស់លាស់ម្ល៉េះហើយអ្នកទាំងនេះប្រសិនបើមិនហ៊ានចេញមុខដោយចំហប្រឆាំងពលពតក៏ពួកគេលែងគ្រប់គ្រងបុគ្គលនេះព្រមទាំងរបបគាត់ទៀតហើយហើយក្នុងឱកាសឬកាលៈទេសៈណាហុចឲ្យគេនឹងប្រឆាំងរបបនេះជាចំហតែម្ដងជាអាចស្ថាបនិកមួយចំនួននៃរណសិស្សពីធ្នូដែលជាអង្គការ
nông cho nạp bạc đi bọt nâng ai chỉ một sở nhà này cả bảo xâm át nơi nơi chân nằm mùi bọn pram bùi chất sập rộng phí đã chất sập rộng bấy cả phía khu nâng rung khí bọc cát chìa cho nàng dô bái dô thi nâng prachang nâng bọn bọn đô đô lô mở bọc Campuchia bà chìa thập tay bà phát bắt đầu nâng rụp hiệp kháng kháng này á thị cò ở rộng viên ai rốt ai kể riêng bì tâu xung kìm xì vơ ở rộng viên ở bọc đạch kà khô khởi nâng cho nà khmai prachang mở khổng đồng minh kà con trâu bì Việt Nam đài mặt cho chất ở bọc Campuchia bà chìa thập tay đồng minh nha nâng răng tăng mùi bọc bọc mặt mặt đang chìm ngôn tiết hà với sợ tạm đo sân thô sân thơ bọc gót vội bộ quạt từ tụ ban chơi chung nhà tại khán giả cả khay phần tài ban cài prai cầm lăng đại thoát tại cầm theo ở bộ quạt ở tây chi cầm lăng prachang giang bắt đầu đại từ vinh học chi bị xe bom phật cư bị sốt cam là phun phệ bộ pí đại phệ đầu chi cả độ cần lực cọp bay ắt thực hiện bom plan ở bộ quạt ở bắc sốt phim phim tam đồng cả bắt bằng một thán cầm theo cả đôi đầu lúc này ở bộ Campuchia bị chia tách tay một ngày cô bạn đàn một pí cả bắt bằng là một thán cầm theo ở bắc lún không nông nguyên cả chọc sau này còn top đại cả pí ở bộ này có đôi chỉ cả bắt bằng cả cầm theo pí sốn nặng production chi tu tới đại tiếp tục sai hàng yếu thì bộ tổng thống chi mình ban kết hạ cả tổ su chỉ mới ở bộ lần nó còn top bạn đại vót ở đây còn top lúc đó miền tiếp làng chiến đây xa top cú sợi miền tiếp on sau lưới cướp này tiền chấm nôn tiền play chất nâng cao chặt tàng phần tài to là dạng tiếp cùng làng top ở miền tây kia mai nâng Việt Nam đại top chi đất chụp mất mình không khí tháng này vậy bà còn top Campuchia phải chịu tập tay từ tụ bàn mưu than xong phải đã sắc đại hợp ốc bàn tùy con top xa thì là nạ rồi khám ái rì cô ca chui thông nốc bấm rong bì phía kia chân khăn ông cọp khăn này bằng trực cam phơi phía kia rì chung mưu dô phía tròn tròn khá đấy có vì lòng bạc hiệp tư chung mưu ở vậy đại con top Việt Nam miến hỏi con top Campuchia phải chịu tập tay bằng tổ sức thật này khăn ông lập chi con top bây đồ đá mình mê lẹ khăn nạ chi con top rịp rồi nâng khuyên bà bọn cả bìa cốt công tùm nớp tạm các buôn khăn nạ lòi chi này bụt tuyệt bà kết bì xử mạ sắp hiệp con top khmai khả hóm có mình ca phạp đô chẳng đài khám mạng phí ba đặc nông con top nâng chụp tự chân stọt chùm niên mua chùm nôn hai chẳng chẳng chết đằng đài nơi xe xo bì xung kriêm chẳng nằm một bốn bà bùa chất sập đòi chất sập rám tạm bàn mặt băng đòi cả bò xâm áp tây khả nông bạc xong bày thật con bê lệ phẩm tỉ hợp bấy đà chi bạc กรมในกัมพูชาตัวสกอตฮะอังอาจมีบริษัทเพื่อกู้นังเตียงยังอัปราชีกำลังในครอบอวัตมาช้ำก็ตัวรองในการฟื้นฟูสัตว์กรรมพองได้รีไอกรรมภิบาลโยธีในพงพิอุดรนังบอบีมูจำนวนทมรองครูปิกากับสำหรับมูจำนวนเทียดพิคลุนเพื่อปฏิเวียดนามนังเรียบจำจีอังกับเพียบยุด ประโยชน์ทำไมนำใบเพื่อการต่อสู้ประชังนังระบบกรองพนมเป็นวิ่งในจังไคทนูชนะมือป้อนปรับบูโรจัดสับรำใบขนมกาเตรียม
không cả tiêm rượu chấm thuốc sừng kềm trong tri phòng muối nhẹ căn âm nhạc nền độ bọc campuchia và chia thập tay ban sừng kềm tốc chất lượng protein đại nhẹ đặc nom protein thừa bản anh độ đại độ đại mà đồng hàng đồng thiệt há còn theo năng project project smart trên môi pro chuyên campuchia chi bóng bầu chiến lệch để bàn sna sôm còn top smart pi protein đậm bầy chu chụp bán protein năng protein việt nam chi nhẹ chuyển tiền năng mít này co bầm ra pho bầy cho chân phòng đài bàn tay thừa bàn nhẹ đặc nom chân thừa cả bạn để sạch sự than áp hiệp bạn mít thừa ai campuchia đại trung khương không chung nuôi phần đàn tổ tăng chỉ môi phụ anh út tại áp hiệp nội việt nam lấy lộc đó còn tại mình ấy tam còn lâu mối đội đại rót thập bị bàn lần nọ bàn thua trái bàn thua trái rút mặc hại đại bàn tay chân bàn nhẹ croti cro croti crotis croti croti song sắp lên Việt Nam lần ngày thì đập làm pi khai cùng phe cho năm mươi bốn trăm bốn mươi chín sáu trăm bốn cứ sai sắp ngày cầu đại bàn chui quan pi cả không sừng kềm bờ trang chạm bọn âm rách bàn đua rồi lúng tự hào ý nơi được bộ cam một chiếc bờ chiếc thập tái chia sầm phòn mất đại bàn chặt tục thàn nơi chi tung vơi đọc được hơn không cả bằng bạn một luôn nơi bên nước protein bàn prai công năng top đo từ pi rồi hào sập vòn nhẹ nên lưu sầm hồ phùng bờ vàng bằng bay rồi km hai bạn độ thôi từ bên không khai miệng nhé cái đòi pi bàn pro cát hà bàn pro đo miền ở Việt Nam rồi hào protein chân lấy còn thờ không pi to su chung mùi công năng rồi tháp pi ba không phun bình môn chân năm một con bằng bùa cho sập bám protein chân mùi thàn nhẹ còn thờ cho là đất sản phụ kê trên đại đồng cựu pika cùng việc cùng hành pika bị bà hạ đại dân hóa nên cả thuộc bà pi xung lạc con thấp Việt Nam hiểu ký cả thuộc tốc bộ mình anh pi con thấp lần nó đại biệt biên cồn khổ mong thuộc xung bát nhạc sốc em phải tiếp trên đại thuộc lộn bạc vượt tình yên đòi xa cả kênh phố vánh miền đầy thị trong bạc chạy bỏ kế xì chân lô kê nâng đồng ca mừng nghị mơ thác vì bụi nạ miền cứ bụi tên nụ hào đại lạc bóng bà đầy xây khôn trái áo châu tự bầm ra con toa bà chì chôn tổ sư với chì mùi con công lăng xa thiết ra nạ đoạt khả mẹ mùi phần này tiết ca xa mạng mùi phần này tiết ca xa mạng châu bầm ra con toa bầm đó đòi xa mơ nô xa chết tên à sơ lanh xa mẹ phẹt nâng chọn đàm âm nách thay ở đất bà đẹp bà mộng đọt đài áo vầy đại thuộc ở bà chì chôn miền xa mạng chất chư nâng tốc chất châm phô chào nạ ở đó rà bà bụi khả mẹ cùng mơ đi khả nông xong kriêm bà chàng rà bà xa thiết ra nạ đọt khả mẹ bộ con to động đoạn năng cầm áp bà cùng một nếp bà vị này năng tăng rằng là mình bà bò bà bà giói bà chết chân lao gì cầm ai cửa hồ mà nẹ trời bà căn ạ cặp kê đầy tuần phân sự phép điệp giá chị đạch hát chứ mùi mà hạ chân bộ kê mình trời bà căn trả đất bạp anh nhà nị dũng rư nê mơ nị dũng tê chân bà đại vọt mà nẹ trời tốc đạn khuôn chì con trai bà chết chân bòm ra bà chết chân ở ốc chất bịp làm kê tràn dây dư rư nơi bịa đó bà mang sử dụng đạch hà bà chết chân chì tắc bộ kê chì trầy kê điện đồng bộ con to động đó tại tiên ca cho chất năng tới mục chất lưu mà hạ chốn tam rẻ ca mân bà bò bò bà giói bà chân lao chị át bà trời ca bạch mật tế mùi phá đại mân bàn xong ca ảnh nhát ở rưu xong tinh bì cả xì cô chì mà chả nốt bụ kê tanh chong có đạp bạc mùi rìa nơi nâng đà mật tế chì ca tốp xong chung phu mà chắc phá mật tế chân mạch bì xe mùi tiết xa ca mập hiếp chất thật xa giang chất sân tập bà bụ khmai cửa hôm cư ca chú tục tới đẹp đò bà chì cả xì bà miền cả sự cố chưa cắt khả năng phông chỉ bị xét cả sự cố gây khó bộ không ai cả hôm và đo ca chị bà rí chạy chạy thân nằm áo mình tha tư giúp rưu thằng ngày lào nơi đó đây chú rõ đọt xuống chứ đọc khát rưu bọc bán mình tì rưu ăn gặp hiếp nữ mùi đi mùi trời chặt bộ cơ lực luôn ai thật chú thuê sang tài rộp bề sự cảm ập hiếp chặt được xa rộp bụt này mình rất tập hiếp năng sư chung rơi tư lưu bà chú chân bà chìa cả sự cô nơi ta mô lực hàn đại mình dù là vầy xót bị bà đại vọt xung cung nội dung cô cho chất hỏi quầm trơ cho lần nà bà đại vọt phình phìm cơ rộng mô nô sang chết tên á sẵn sàng nào các bạn đại xung kìm bà mình chọc thầy bà rốt kháng đàm đại thọp chi chân tư quầm trơ cho lần nà bà đại vọt trời bắt mong đầy sài cô cổ bây nền cô rõ tế trời bàn kia đã rùm ai vầy vầy trời bàn mà châu chi thọp xa có thôi bà phụ kê miễn bộ phát xuất bà xa chiêng nhạc thầm mây bà chì chôn đọc rằm phê mê xa cổ đáo ý bọn ta đã biết bà nơi hạ công rất năng tăng tay chiêng môn đồ hộp môn trái thua tràn môn tù phò tàm bà lạc cam hộp rốm môn miễn bê xâm rạ xông bay đợi prang của trời châu rùm thua thùm núp tục bà lái chẳng ngại đáy rưu tự cặp bà xây châu sự bầu thua ca không miễn bê xâm rạ đồ chì tiên sơ cô con trẻ chú dù tờ phụ nê cô bắt bóng chùm nữ nâng miễn phiếp nơi náy nâng bạc đi bọt đài nơi tì nít cực bằng đọc thật đòi phiếp tù được cốt nị chôm ca phật phấy ca đọa hốt nơi sức sợi phiếp khúc bạp dàng các phí ca hốt chốc đài tay tự bằng phót mân sọp tên nâng lẹ khàn ca nghị đồ thường thường nô bà chú chân mùa lột hàng phía trái nâng thầm mây khá không miễn nà vây sự liệu bẹ ai thầm thờ lòi chì chạy sợ đài nâng đọc bọn khá xong bay tay sở mị bằng bẹ nơi chộp nâng khốn xạ sọp chân rong cứu
phiệt chân chi nẹt thay đại kêu sầm lấp chẳng cầm được cầm nốt có thời ban kêu sầm rát giấc mộng chạy khnhi sỉ bẹ đài protein mồ than khla thọp luôn nơi cầm robot sùng cung liền hiếm thay bạc cano phụ kê mân chi thu thiệp bơm ăn cỏ đói giang na của ai có sùng cọt hà cà ru nơi cano thu sra chiên chiêu phiệp cầm cả đập nón robot ăn cá đập phơi sáng nâng vương vây nè bớt phổi ban thưa cá skip sung pi aram protein đại ban phiệt luôn đào chục chế chiêu từ protein thay thá kê ban ở dương thưa cá đôi chỉ thị sự cố đôi sát biển nã đôi khi phải khó pi cả bắt băng chỉ vật mình lao đi riêng còn tài chi mà nó đã kê dọc từ thưa chịu poker kê prapra riêng là hot đào công lập trong bằng trong cõi bằng pot này công lang là bao riêng kê mình phải mà riêng miền tây sầm rạ mình thấy sao hỏi cô miền tây sầm rạ đài đây xa tài lệ khan luôn nơi căn tài lục bại dập dần láng pro chỉ chuẩn pi chỉ trang slap bằng to khnhi đã thưa cả hồ công lang miền aha bờ đập khúc lục rón công skiang nâng miền chấm núi đầm cạn pro chỉ chuẩn mưu than với chấm na khla การในขนมชนะมือป้อนพรำบูรจัดสับประปีบัตรมหาอัยดังปีการมันสบายชัดจมูกอังคาท้าการเทือสไลประวัติไม่สีใบดอกเทือสไลนังตักปลายสีบ่บ่จมูกขณีนุดได้เกจับมันจะเลาะปูรอดทุ่นอัยทุตัวยกในวัปปะทอทำไมมีแหละขณะกมราวมันสีขณีแต่นังตมีนตมล็อบขมายดวงจิการลบบัตรสลายเพียบขนมการในใหญ่ใดด่าฮะดอกหอบมโนสิจตนาครุษาสุดขังชมเนื้อนังประปีในจิตดามกสิกรเนื้อมูลฐานกสิกรเนื้อมูลฐานมันเนื้อสังเกตการเนื้อดำชนะมือป้อนทำบริจาคสับผัสใบบางสมัยอารมณ์เอาอีกขยมดังทากอดขมิ้นสมานชัดจมูกในยุบใบระบบระบบการปฏิบัติจิตปฏิไล่โดยรวมลักขยมปีเปียปตุมิทาปุถุมลนี้บังกอศิกระชี้จับเวทเนียสำหรับยืงปุวีครุกรองสก๊อตบานแต่มูลระยะมันอยู่ประมาณเตะปนตายยืงเตะแต่อัตมุตปุตามปนยืงเตะฉลองเวียใบไอเวียนิจิวีวอดมุ้ยได้เรียงบุตรดูจังเกะทบาลบาตรอมตรอบานเต็บรู้มนุษย์มีพ่ออามันอาจรู้เรียนบานเตะหอยปุถุมลนังวินิอันระเทียนอัตวิงคราปีนี้ตกลงบ่าโดยสากางเงินงนกาบรพกมันครุบนังจงเลยดมกัดนุเพียบไพคลายไตอันโตตามจินเนตการกับสำหรับการเมียนชีเรย์ตามมูลฐานทำไมบางมือพนักในการกับสำหรับนี้มันดาปีกาบัดบ้องการตรุตราระบำมาเชื่อมปะกอดด้อยปัญไตจีการกลุ่มเรียมดอกอายุชีวิตนังสมาร์ทได้โปรเจชันองค์การมันบันดังติดหาขนมจัดโปรเจชันเพื่อฉันดองหายหายดอกตัวจีในนาโกดด้อยเอาแต่อายุดอกรุกเกอเอาเช่นปีชีวิตนรุลกเกนังภัยคลายแบบนี้คือดาซากาภัยนทดแบบนี้หายได้โปรเจชันบันรู้เรียนตู้เต๋อฉันอายุไล่เลยไงตามปีใครแม่กระดาษมือป้อนพรำมูลเราจะสับพรำบุญมาตัวจีเนจูสังครูจีจนเจ็บเสงนำพลอบมีประวัติศาสตร์จูชดจีมวยขมายกดดอยปัญแต่เอาไว้ได้สำคัญมันพอดนกือการรบละอ้อยเช่นพอดปีระบบดอกกลมนักโคเคอร์อ้อยบานฉับคืนนั้นบานในดังตามระยะการสาวเชียวระบบกดหาเมียนกะบะเบามุ้ยในจีแกรงแคดซีมเรียบได้ประช่างนำปุ่มขมามปิบาดนำบอลมาโดยประมุ้ยได้บานจับบังคอมประจิจนไอรุนเนอร์โดยสัตย์เทียดบังคับบังคอมโปรเจชันทัวร์การยันทุนทุนเงาะจิตโนนังอาหารประจำไทยดอกอัดขัดดอยมันอันอนุญาตเอาทัวร์การโอนไอลอยไทม์เตียงสำหรับโปรโรเตียงนู้ตามอำเภอจัดติดพองตามสำหรับสัตว์ใส่ไอ้ดังท่ากะเบาๆบานประดามเชิงปีผุ่มปริ้งขุ่มชีแกรงในเปียได้โปรเจชันปีเตอร์ใบรอยเนี่ยประดับลอยกับบัดพรมลมเป่งฉบอกนังเขียวทุบดำมาดาวจึงหรือจีเซ่สำหรับเตอร์การทานตุ่มบุ้มไม้นังจัดตุ่มเลสามคือในการทานหัวได้เกยจับบังคอมโปโลโก้ประมาณปีร้อยเนี่ยมองปีพุ่มจิจานขนมขาดสิ่งเรียบปุ่นเนี่ยตรุตราในการทานสลังกังหายรถจูเปรย์ปั่นแต่เตยจับคลุนมาจิจานเนี่ยนางเตยเกี่ยสำหรับอย่างโคเคิร์ดและเนี่ยได้ทรอปเตยบานปุ่นกำมาพิบาร์เตียงรถทุบบานกากับสำหรับเฟอร์ลางแทนเตียงเตลเลอร์ประเทศพุ่มคลาดเทียดนางประปุ่นรบเกย์พองนิจิการเงือบกรอบชอดถมมวยสมัยการมันสบายชัดประช่างนางกำมาพิบาร์ระบบการปุ่นจีประชิดทับไตผู้ขมายกระหอบทรอปบานทรอปเอกดังท่าอำนาจปุ่มเมินสัตเนเลอร์จงกันน้องกำเพลิงเตะอาวุธบอกโคลนทรอปวีโดนลุ่มระบบใช่ปัญไตสมรักสมรุ่ยเตะอาวุธยังรู้ปุ่มมีนระดับเพียบบังการในรถอำนาจทำไมมวยลอยจับปุ่มปัญหานี้เกิดแต่เพื่ออเมริกาคอนโทรลนั่งยุ่งอยู่คนนี้นอกจากแหละมวยปีประชิดจนปัญไตปุ่มคุ้มในกัมพูชีมันได้สวัสดิ์ไฟร็อกนั่งมันได้ตุ่มบานต่อแต่ซอกาบัดบองการคอนโทรลปีสมณะกรรมพิบาลนำประชิดชนไอ้บัญเจตามระยะระเบือในการวิลล์กระบอกกำลังระนาดเสบีธนูดำเนินการคอนโทรลได้กองทัพเวียดนามบาตามโลกจีสดได้จีสมาชิกการยาไลนโยบายในปะประชิดชนนังโลกแฮมนังโลกแฮมซามันบ้านไอโลกสตีเฟนฮิดีขนงชนะมวยป้อนปราบบุรุษไปสมุยดังท้าในเปจับดามระนาดเสบุ่มสังคมท่าไอ้วินดามโปรเตกเตียงมูลบางเตกรมรองการนำบงคือ
ហើយបានបញ្ជាឲ្យមានការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រធានាធិបតីថ្មីដែលត្រូវបានធ្វើឡើងនៅថ្ងៃទី 2 ខែមករាឆ្នាំ2022ដោយសមាជិកនៃសភាជាតិនិងសមាជិកនៃសភាអន្តរជាតិដែលបានចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រធានាធិបតីថ្មីនៅថ្ងៃទី 2 ខែមករាឆ្នាំ2022ដោយសមាជិកនៃសភាជាតិនិងសមាជិកនៃសភាអន្តរជាតិដែលបានចូលរួមក្នុងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងប្រធានាធិបតីថ្មីនៅថ្ងៃទី 2 ខែមករាឆ្នាំ2022ដោយសមាជិកនៃសភា
ដែលបានបញ្ជាឲ្យកងកម្លាំងនៅមានស្វាមិភ័ក្រដែលនៅសេសសល់បានភៀសខ្លួននឹងធ្វើការដកថយដោយតក់ក្រហល់គ្មានសម្ដាប់ធ្នាប់សម្ដាយទៅព្រំដែនថៃ សម្បត្តិដូចដែលអ្នកគ្រប់គ្រងគុកទួលខ្លែងក៏លើកលោកដុតបំផ្លាញឯកសារសំខាន់ៗចោលມັນតាន់ផងបើតាមការដឹងពីលោកហូវ៉ាន់តៃជាអ្នកថតរូបផ្នែកយោធាវៀតណាមដែលមានពិសោធន៍ម្នាក់ដែលធ្លាប់ថតរូបតាមសមរភូមិប្រយុទ្ធជាច្រើនកាលក្នុងសង្គ្រាមប្រឆាំងអាមេរិកកាលពីថ្ងៃទី 6ខែមករាកងរថក្រោះទី7របស់កងទ័ពវៀតណាមដែលជាកងទ័ពឯកភាពដឹកនាំការវាយចូលសម្ដែងមកទីក្រុងនេះវានឹងមានការប្រយុទ្ធគ្នាយ៉ាងតឹងតែងនិងអស់បន្លាយពីមុនគេធ្លាប់ស្គាល់ខ្មែរក្រហមហើយក៏ដូចជាជនជាតិវៀតណាមដទៃទៀតដែរគេមានការកោតសរសើរខ្មែរក្រហមថាជាអ្នកប្រយុទ្ធដ៏ខ្លាំងពូកែពីហ៊ានវៀតណាមដែលធ្លាប់ប្រយុទ្ធយ៉ាងដាច់គគុកនោះមិនស្មានថាខ្មែរក្រហមនឹងបានផ្លូវដល់ងាយទេហើយពួកគេជាច្រើនអ្នកតែងគិ
nâng rãn sơ xa mặc kì xong cổ chiếc Campuchia này đang xa ảnh hiệp là bạch có nâng phán ca chủ tịch xa lật là ổn bọc công tốc Việt Nam. Ai mà khang tiết cư ca khóa khát nâng ảnh xa mặt hiệp này phía kì Campuchia và chiếc thập ở Thái đôi chiếc hiệp tuần sau như cả đặc nóm cổng hó này phán ca chủ tịch xa nâng cả bắt bóng ca công trô tây khăn ổn tây khăn này là bộ phạm của chiếc bởi chiếc thập ở tay khuôn anh. Công rất này cả bắt bóng con trâu miền vị sao phía thông phí nà. Vì bộ phạm này tây khăn nông bông này cả mần miền xa mạng chất mần con trâu trong bộ rộng bộ nâng khả mạng phí bản này rộng bộ kháng lớp bản hồ tì. Vì đích thông thoát ra hộp đo miền ca chiếc cùng nông cầm hắn nâng cho ạc hiếp đo nẹ đặc nóm nâng nẹ bòm ra rộng bộ đợt lọc xa bộ nâng phép ạ mần úc sự thoa hằng xa nâng cao chiếc chấp đo phủ kết thèm tiền. Hỏi tập hiệp này bằng sài láng chiếc bí xe nâng bây kết ngay rộng đọc ប្រាំពីរខែមករាឆ្នាំថ្ងៃទី7ខែមករា1965ដែលកំពុងគំនុំទាំងនោះត្រូវបានប្រែក្លាយជាការសងសឹកដល់ខូខើរវាងខ្មែរនិងអ្នកធ្លាប់រងគ្រោះវេទនាបាត់បង់សាច់ញាតិនិងខ្មែរម្ខាងទៀតជាកម្មាភិបាលឬយោធាដែលធ្លាប់តែបម្រើរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដោយពាក្យស្លោកថាទឹកឡើងត្រីស៊ីស្រមោចទឹកហើយស្រមោចស៊ីត្រី លែងគិតថាអ្នកមានឈាមជាប់ដូចគ្នាធ្លាប់ប្រកាន់យកនៅពុតអវ៉ាដែលប្រដៅយើងឲ្យមានសេចក្តីមេត្តាខន្តីឬពីត្រូវរងាប់ដោយការពុំចងពៀសទៀតហើយជាការពិតណាស់របបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យកើតមាននឹងបាត់បង់ទៅវិញក្នុងពេលដ៏ខ្លីប្រកបណាស់ការឆាប់ដួលរលំនៃរបបខាងដើមនេះគឺជាសេចក្តីរីករាយរបស់ប្រជាជនខ្មែរទូទៅ